Koman i lé La Rényon ? Salut les amis, salut à tous. Moin lé kontan de retrouv azot. Alor, zordi, de koué mi sa parl azot ? Mi sa parl azot de koué zot lé pré a fèr pou avoir sak zot i vé. Kèl zéfor zot lé pré a fèr pou avoir sak zot i vé ? Kèl sakrifis zot lé pré a fèr pou avoir sak zot i vé ? Parske souvan, na dé pèrsone, zot i vé plin de shoz. Ah, zot i vé plin de shoz, hein. Zot i vé bo kor, skilté, pèrd 20 kilo, zot i vé in super barak, zot i vé avoir bonpé d'larzan, et cetera, voyazé, et cetera. Mé zot lé pa ditou dan sèt sitiasion. Mé zot i vé, hein. Mé kèl sakrifis zot lé pré a fèr pou avoir tousa ? Èske, mi poz azot la késtion, èske zot lé pré a fèr dé sakrifis, a fèr bonpé d'éfor ? Parske i fo savoir ke tousa, tout lé bèl shoz k'an fin de kont, tout le moun i vé, ébin, pou avoir sa, sof si ou na dé paran blindé o zas, mé sa lé rar, si ou vé avoir tout sé bèl shoz la, i fo ou donn aou a fon. Èske ou lé pré a fèr dé sakrifis pou donn aou a fon pou avoir sé shoz la ? Èske ou la fine poz aou la késtion ? Mi poz aou la késtion, èske ou lé pré ? Pré a travay 10 ou 12 èr d'afilé, si i fo, pou avoir sé shoz la ? Èske ou lé pré a fèr du spor tou lé zour pou avoir le kor dont ou rèv dopi tan d'ané, èske ou rèv ? Èske ou lé pré a fèr dé zéfor, a travayé, a mèt, si i fo, out fami de koté, a travayé le samdi, le dimansh, défoi in parti de la nuit, pou avoir sak ou vé ? Parske la vérité, fo savoir ke lé pa fasil pou avoir sak ou vé. I fo ou lé pré a fèr sé zéfor la. Si ou lé pa pré, abandone. Abandone si ou lé pa pré. Parske i ariv pa konmsa. Tèk, tèk, i ariv pa. Lé pa vré ditou sa. I fo énormeman de travay, de disiplin anvèr ou mèm pou avoir sak ou vé, pou avoir tout sé bèl shoz la. Donk, mi poz la késtion, èske ou lé pré ? Èske ou lé pré a fèr lé zéfor nésésèr pou avoir tout sé shoz la ? Lé sinp, hein, o tou débi, kan i rod travay, èske ou lé pré a fèr tou lé zéfor pou shèrsh du boulo ? Kom i di, tou lé zéfor, sé tou lé zéfor. Voilà la diférans. Néna kèlkin ki réisi, ki trouv du boulo, in boulo ke li vé absoliman. Tou lé zour, li mèt dé zaksion an plas, li fé dé lèt de motivasion, li sava tou lé zour rod du travay, li repas mèm dan lé zantrepriz, li la fine pasé, li anvoy 50 CV dan le moi, é mèm plis, é la, li va trouvé. Mé mi plézant pa, sé vréman an fézan dé zéfor konmsa ke lé jan i réisi. La, sé légzanp zis pou rod travay. Si ou fé tou lé zour sa pandan X moi, ou va trouvé du boulo, si ou shèrsh du boulo. Si ou vé kréé out boit, sé in not égzanp. Ébin, fo ou donn aou a fon, a fon, a fon, a fon. In foi k'ou la kréé out boit, kalkil pa lé fasil, hein. Moin lé bien plasé pou dir azot, moin lé shèf d'antrepriz, ti antrepriz, mé shèf d'antrepriz kan mèm. Dopi 2003, mi travay pou moin. Mi pé dir azot ke lé pa fasil ditou. Èske zot lé pré a fèr lé zéfor, a travayé bonpé, bonpé d'èr pou ansuit avoir lé rézilta ke zot i souèt ? Voilà la késtion ke mi vé poz azot, k'i fo ke zot i pran konsians ke tout i ariv an fonksion dé zéfor ke zot la fourni. Si zot lé pa pré a fèr dé zéfor, rien va ariv azot, lé zami. Voilà le ti mésaz d'ozordi. Bon, kom d'abitid, sak lé pa aboné, abone azot a sèt shèn. É moin, mi di azot, ciao les amis, dans une prochaine vidéo. Allez, ciao.